Ya bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan rutinitas merawat burung perkutut jemur pagi dari jemur pagi mengganti makanan, mengganti minuman supaya apa? Supaya sehat ya di sini ya. Rutinitas keseharian saya dalam merawat burung perkutut entah itu di pagi hari sampai siang hari uh, seperti ini dan uh, kutut saya cepat sehat uh, sehat semua tetap terjemur dengan keadaan sehat wal afiat. Ya di sini mumpung panas saya akan menjemur burung berkutut saya karena uh, cuacanya mumpung panas kan kemarin-kemarin hujan dan sekarang panas dan saya jemur ini uh, nanti stres saya jemur sebentar saja ini kan selagi dijemur yang ada yang saya mandikan ada yang saya jemur di sini juga perkutut-perkutut bahan saya atau perkutut-perkutut yang setengah jadi maupun yang udah manggung gajer yang udah jadi saya jemur karena manfaatnya banyak sekali agar perkutut itu tetap sehat agar perkutut itu tetap fit bugar dan ini saya penjemurannya bersebelahan dengan Uh, milik Rio atau milik Pak Hartono karena uh, tempat kami bersebelahan cuma depan sama belakang lah ini perkututnya uh, milik Rio dan selain itu yang tidak saya jemur yang lagi brodol banyak juga yang uh, saya gantang di ini di teduh di tempat yang teduh karena apa karena burung brodol itu tidak perlu dijemur maupun dimandikan walaupun dijemur itu cuma sebentar saja lah ini uh, milik Pak Hartono yang dan selain dijemur ada yang saya kasih di bawah tanah maupun ada yang saya kerek itu di atas itu saya kerek dengan ketinggian kurang lebih itu 7 meter sampai 8 meter seperti itu dan di sini ya eh, yang lagi nyulam atau brodol tidak saya jemur dan ini eh, mumpung lagi panas semuanya dijemur milik Rio dan milik saya saya jemur supaya apa supaya sehat seperti itu karena pokok atau inti dari burung perkutut itu adalah senang di uh, cuaca yang panas. Karena oleh sebab itu saya rutin-rutin menjemur di pagi hari. Jadi perawatan burung perkutut itu kalau rutin dijemur, insya Allah nanti akan cepat gacor, cepat sehat, cepat uh, manggung, seperti itu. Dan ini saya mandikan supaya apa? Nanti uh, biar cepat jinak Ini yang bahan-bahan saya mandikan supaya mentalnya juga bagus untuk proses menjinakkan untuk proses mengindahkan bulu untuk uh, dia lebih tenang dan menurunkan birahi fungsinya seperti itu saya mandikan dengan cara uh, saya uh, pakai keran saja biasanya ya dipakai ember terus saya celup di dalam ember tapi ini saya pakai keran lebih kering lebih dari sampai dalam-dalam ini jadi uh, dari bagian tubuh semua terkena basah dari punggung sampai bawah sampai ekor kepala dan yang terpenting, selalu basah di dalam ketiaknya seperti itu. Jadi, sampai basah, kuyup seperti ini untuk uh, penjinaan dan dari uh, ketiaknya atau dalam sayapnya burung perkutut itu, kita selalu basahi supaya apa? Dia supaya tenang dan tambah jinak seperti itu. Kalau burung perkutut kita gesit, dia menambah jinak burung perkutut seperti itu, uh, dan kita lagi ini sebelum di anu tangan harus kering dulu karena kalau tangan basah nanti burung perkutut brodol istilahnya wulunya brodol Nek Nek tangannya basah itu wulunya brodol karena oleh sebab itu tangan kita kalau memegang burung perkutut itu sebelumnya kering dulu e, jangan basah seperti itu dan ada pula burung perkutut yang dimandikan itu susah-susah untuk basah karena apa burung perkututnya itu bulunya itu e, sempurna atau burung bulu tua jadi kadang nah, seperti ini kan uh, sulit untuk basah karena udah saya uh, pakai air itu tidak basah-basah seperti itu karena bulunya itu uh, keset dan bulunya itu udah bulu tua uh, kalau bulu habis mabung atau brodol itu cepat basah jadi kalau ini uh, lama banget basahnya dan ini harus agak lama memadikannya uh, nah ini kan kutub bahan ini jadi untuk proses menjinakkan untuk proses memandikan itu harus uh, sabar dan telaten harus uh, semua basah dari tembolok dari paruh dari ekor dari sayap seperti itu harus basah seperti itu sampai dalam-dalam sayap itu harus basah karena uh, di situ itu uh, sering apa ya sering uh, panas dan cuaca panas di suhu tubuh burung perkutut itu kadang ketiaknya itu panas dan sering uh, juga saya pijit-pijit atau di bagian sayapnya agar supaya jinak seperti itu Fungsi utamanya adalah untuk menyehatkan. Fungsi utamanya untuk menjinakkan, e, tambah dia tambah tidak gesit seperti itu. Setelah saya mandikan, terus saya lanjutkan e, jemur. Saya angin anginkan dulu di bawah, terus nanti di bablas ke atau dilanjutkan ke penjemuran seperti ini, seperti itu. Jadi kita harus rutin untuk menjemur burung perkutut kita supaya apa? Supaya sehat, supaya Uh, tidak mudah sakit Dan tetap selalu manggung Di setiap harinya, di uh, pagi hari, sore hari Siang hari, dan lain sebagainya Oleh sebab itu Kita harus selalu dijemur, seperti itu Semoga jabar bermanfaat untuk kita semua Semoga saya Bermanfaat untuk kita semua Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya Tentang ulasan video saya ini uh, Ambil ulasan-ulasan yang baik saja Buang ulasan-ulasan yang tidak baik tentang video saya ini salam rahayu, salam kumania, salam persahabatan, salam silaturahmi, salam persaudaraan, salam guyub rukun selalu dari Sabang sampai Merauke. Salam bahasa salam bhinneka katu alika, tidak lupa pula saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.